spañó. Bo sa ku mi ta tin un pregunta pa bo, djis kico esei tambe, no? Awor, Nicole, kon ta bayendo ku Nicole mes? E ultimo papiá, e ultimo interview ku ta keda na Aruba, konta mi un tiki mas di e ervaring. Mi sa ku mi a wak algun highlights di e grabashon, di pic ku tur ku video. Konta nos un tiki preparashon tambe di Nicole, kiko ta bini na kaminda? Oh ok, wel p'e kantika aki prome ku tur kos mi ta na Aruba, anto eri m'a probecha nos a hasi content, e cover di e kantika, dus super excited, mi ta ègt hopi excited p'e kantika aki, pasobra tambe ta prome biaha ku mi ta ègt ya mix papiamento ku Spanish ku ta ègt mi roots. Dus e ta ègt un kantika ku ta mean super hopi pa mi. Mi ta hopi excited. Awor den e kaso aki, pa mi bisa bo bèrdat, ora mi skucha e kantika mi ta bisa bo algu, e spañó e mester bin. Pasobra e ful e ful e kantika na spañó mester bin pasobra e ta laga mi sinti un vibe di un un Karol G. Ke men e vibe ei, ke men bo ta skucha e kantika, bo por skucha e kantika ei mas di, a mi bisa, mi bisa bo bra bra henter a tardi yera kaminda ku mi ta bayendo pa gym, mi a keda pone e kantika riba repeat, mi ta mane no, tremendo, anto e letra no, e moda ku bo ta bisa bo sa ku bo ta bo ta papia, bo ta bo ta pone un hende ku por kant'é ku bo tambe, ke men bo sa bo ta bai bin bai, e ta hopi. Hopi, hopi bon me e flow. Di unda e flow mes a bin? Di, di unda e, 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 e idea? Di ken? Di Moria tata of, of di bo mes bo bisa esaki mi kier? No, di mi pasá nos ta den studio, anto nos ta buscando algo mene special, pero nos no por a hañ'é. Anto ora nos a bisa, ok, ban back na e basics, djis ban busca par di chords riba e piano cu ta djis feel inspiring. Entonces e Moria haci mene algo y nana, anto mi ta mene, wow, ok, e ta mene make me feel cu mi ta back home, bo sa, mi ta back na cas, mi ta back na Aruba. Anto ora mi a gewoon cuminsa haci e melodianan, entonces ora mi a djis sinti mene, ok, wow, bo sa, e ta like perfect pa mi haci na Papiamento, ta gewoon, el a gewoon flow eigenlijk. No, hopi, el a, el a, el a, el a pas gewoon net cu ora cu hendenan scucha esaki ta bisa mane, Tin hende ka bisa mi, e ta zona, e ta zona funny. Tin hende ka bisa mi, mi ta sa ku Nicole Manzo ta kanta papiamento. Mi si, bolaga, bolaga, teki, teki. Pero ora ku mi a skucha, mi a skucha e parti papiamento, anto despues mi ta skucha spañó, mi ta mane, e, e, no, mi di, puta Nicole si ta traha full na spañó, paso e tin un flow, e tin un flow tremendo ku bo por pensa asta ku bo por pone un otro artista future ku bo, kual ku bo tin un artista, i bo tin no un, bo tin varios artista ku ya tin future na kaminda. Pero e kantika aki, spesífikamente e kantika aki ku anytime bo por pone, anytime bo primi play, e ta baha bon. Manera un mainta trimpan, bo sa kimen, of baha di solo, bo ta bo por ta wak manera den e e e patio ku bo ta wak baha di solo asina kinanan, of bo ta sinta manera den un semi hamaka, ta chis chill. Bon vibes, bon vibes. Exactly, exactly. Awor, konta mi e letra, bai bin bai. E ta bai bin bai. E ta, e ta papia di, di kiko e ta papia den e kaso aki? Kiko e ta, e ta relate to? Pa mi e kantika ta djis over di un relashon ku ta djis bai bin bai. Letterlijk, manera ora bo ta ku un hende pero tin biaha bo ta bisa si, tin biaha bo ta bisa no, e no ta work out, e ta work out. Te ku ora bo fada anto bo ta bisa okay, that's it. And manera awor mi ta pone mi pia anto mi ta that's it. Yes. Basically esei. Manera bisa bo, tremendo, tremendo. Nos manera sa conversa, um, bo tin un, un, un flow, manera, ayera, ayera mi ta tin interview ku Mane di Latin Dreams, i m'a bis'é su stem ta kai bon den tur género. Meskos ku bo. Abo por bin ku un kantika dembow, hende ta adaptá mesora. Bo ta bin ku un kantika romántico, hende ta adaptá mesora. Bo ta bin ku un kantika ku un tiki street, bo sa kimi ke men, hende ta adaptá mesora. Bo bo no tin, bo identity ta ku bo ta multicultural den tur género. Ke men bo style di bin ku kantika, bo por bin ku kantika un tiki bo mesa, tiki extro, pero. Bo por bin ku un kantika tambe romántico ku un flow. Bo por bin ku un kantika bisa no, bo bisa kiko oke nos ta bai un tiki bo mester clubbing, club banger. Ki men anytime bo pone abo kanta e kantika anto gewoon riba un flow. Bo sa no. Yes. Skuchando e kantika aki, kalke hende por bisa, ey, e ta riba un nivel di Karol G. Ora bo skucha e flow, e ta manera, wak, wow. Ata ke e style di afrobeat asina aki, uh, kiko ke bevel mi da aki sho. Uh, no, mi por imagina bo ku e video aki por dak awe. Mi por imagina, mi por imagina ku e video, ma picture kaba. Let's go. Aha. Por tambe ku bai Aruba back pa nos Traha riba graba dje. video. Sí. Maar por ehempel, bo ta kana asina aki na e mall. Bo ta sinti mane ku bo tei, bo no tei. Of bo ta bai wak un movie, bo ta banda e persona. Bo ta sinti mane ku bo ta bo so, en bes di bo ta ku e persona. Ke men bo ta sinti mane tur kos ta bai bin bai, bo mane? Anto bo ta proba hasi tur kos bon. Bo tin idea kaba, bo tin idea Eh, kaba. mi kere bo tin ku bin, bo tin ku bin bek Aruba. Hey, pero Nicole, pa e parti aki di bo mes awor aki, bo, bo trabou awor aki, loke ta bini na kaminda, e pictures nan awor aki di loke ta trata di bo songs nan, esaki ta uno, un promotion ku ta bai keda hopi dia on top. Konta mi kiko ta next coming up, kiko ta e next track? Oh wow. Ya, mi tin un track inanan ku ta bai ta mas upbeat, mas clubby, esei ta bai ta next. Mi no por bisa mucho mas, pero mi ta hopi excited pa esei tambe, anto mi ta feel ku e ta e perfect summer song. Eigenlijk esaki tambe ta e perfect summer song. Mi kier a Beach, bisa esei. relax, vibe. So mi a keda riba e vibe ei. Sí, sí, sí. I mi ta full di akuerdo ku bo. Mi ta support bo tur tur. Tur tur. Esaki ta bo vibe. Esaki ta, esaki, uh, no, esaki ta, wow. Ey, ta un wak aki. Bo tin, bo tin tattoo tambe. Bo ke wak un tattoo aki. Ey, nice, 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 nice. Nicole, pa loke ta trata tur e personanan ku ke relate na bo, ku kier check it out, bo tur lo bo upcoming songs, Tur e highlights nan na unda nan por haya bo mas tanto ku bo ta bisa bo sa ku e nan mi ta post mi kosnan i nan mi por haya tur e tur kos tur tur kos update di Nicole Manzo. Sowieso riba Instagram anto TikTok. Eigenlijk e kantika aki m'a post un sneak peek par di luna pasá anto el a bai super. Good, anto hopi hende a hasi dance videos to it, like overdosing videos riba un parti di e sneak peek di e kantika aki. Dus esei eigenlijk tambe ta loke a inspire mi pa mi release e. Dus TikTok for sure, um, y ya Instagram. No, tremendo, tremendo, tremendo. I love this song, love this song. Awor den e caso aki, uno si puntra bo, semper den interviews nan, nos ta puntra un par di pregunta, un tiki bo mesa. Nos ta puntra bo aki tres pregunta. Ora Nicole Manzo lanta mainta, kiko ta e prome cos ku Nicole Manzo ta pensa? Wow, interesante. Um, bo sa pa mi, ora mi lanta mainta, mi gusta remind mi mes ku mane awe ta bai ta un bon dia, dus mi ta duna mi mes mane affirmations pa mi have un good day. Alright. Nice, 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 nice. Anto, tur de 24 ora ku tin Nicole Manzo ta hopi riba muziek of kiko ta lokual Nicole Manzo ta hasi? Lesa buki, chill, go out, think and think and think. Kiko ta Nicole Manzo den e binticuatro oranan aki pa esnan ku ta ke konosé un tiki mas di bo? Sowieso muziek, tur dia, always always, pero mi tambe ta un big fan di journaling, lesa. Those two things mi mester hasi tur dia, lesa y journal. Um, pa mi tin un peaceful mind. All right. Y coffee. Coffee, oh, nos ta dos. I'm a big fan of coffee. Oh, yes. Iced coffee. Sí, tambe. Um, bo, mi ta bisa bo. Awo, E otro pregunta, en mi ta haya kinan ta bisa, hey, 101 kon bai, bisa Nicole pa mi, I love this song, nos ta support tur tur. Um, un mucho muhe, by the way, mi ta di Venezuela, pero ora mi ta escucha cantica aki, awor aki, ta increíble, ayer ora bo los, by the way, nos a los ayer pa, pa bisa cu nos ta bai tin interview cu bo, ke men djis pa duna un highlight. Um, ta laga mi sinti, berdad, bueno, mane bo ta bisa, cu bo ta kere cu ta Karol G ta cantando nos idioma. Um, e pregunta ta bin lo siguiente. Um, Nicole, bo ta gusta cooking? Ke men si bo ta gusta kushiná? Oh, good question. Um, mi ta beta honest. Mi gusta kushiná ora mi ta den mood, pero mi ta un big fan di order food tambe. Okay. Ku no ta super bon. pero mi ta purba di cook hopi. Mi ta cook vegan food. That's my that's my thing. Dus I've been vegan for a long time, dus esei ta manera that's like my thing, finding vegan recipes ke koni. Nice. But I love ordering food. Oh. Dushi, amo. Um, ok, um, Donando, loke te trata seguro de esaki, no sa ki ki dia e ta bai sali oficialmente? Um, ki dia e ta bai ta riba e plataforma ku tur hende por check it out? Mañan. Mañan kaba. Dushi. Mañan ki ora? Yeah. Un ora spesífiko ku hendenan por link up riba bo um, page di YouTube? Yes, dus um, djesosor di anochi e ta sali officially. Anto na Aruba e ta seis or di Atardi. Mainta. Di mainta? Yes. Ke bendi, ban pone eso aki. Um, e lo, basically, e lo ta saliendo e ora ei, um, wara, wara. Ba bisa djedusor di merdia? Dus djesosor di anochi kinan, anto sei, 6 or di mainta na Aruba. Ok, Yes. ok. M'a comprende, m'a Anto comprende. tur platform, Spotify, YouTube, cualkier cosa cu bo ta scucha music riba dje ta bay ta einan. Dushi, amo. Ah, well, Nicole, um, mi por bisa bo felicitacion di cantica aki. Congrats, paso e ta un tremendo vibe, full, full, full. Ami ta bisa cantica nan aki, e vibe aki ta pas, pas, pas. Aki ta echt Nicole Manzo. Anto, um, spera ku nos por hasié den español, paso español version tambe. Ba mas skucha pida parti español aki, skucha, skucha, skucha. Mas skucha aki, ate aki, ate aki de parti español. Love it. No es fácil viéndote llegar. En la disco me dan ganas de investigar. Sube la nota y nada me importa. Que no me gusta estar sola. Y te perdono solo esta noche. Pa' que pasemos las horas. Solo tú y yo. Baby, hoy vamos a hacer. No, kippenvel, kippenvel. Tremendo. Pero tú no vas a pasar otra vez. Baby, my, baby, my. Woo. Los alarma, amiguitos. Esaki ta hete. Eh, eh. Ada, otro locutor di otro emisora bisa, bueno, oh, mandame cantiga aquí. Nos ta mandame mañana. Nos ta mandame mañana. No, pero Nicole, um, mi ke felicita bo, felicita full team ku bo Hopi tin. danki. Bo tin un team tremendo bo tras. Um, mi ta wak highlights riba bo Insta ora bo ta tras en aki grabando ku tur ku. Mi ta like bo style dan, pero bo ta bisti bo jeans ancho nan, bo ta hopi style no. Nice, nice, pero um, Thank you. gewoon keep it up, girl. Um, nos ta pa support bo tur tur. Cool FM ta tur tur ku bo. Mi ta wak si nos por um, ya kaba ta bai drenta pa nos por duna bo e upcoming hit den e top 20 tambe di Kutini djasabra. Pero tambe na e mes momento pa otro siman nos hook up tambe pa bo por um, nan por skucha bo den e interview tambe den uh, top 20. Ke men prepara bo so, ta hopi kos tin na kaminda. Thank you, mi ta echt appreciate the support. No, E ta mean hopi pa mi. Sigur, sigur. Nicole, un biaha mas, keep it up. Y bai bin bai. Pero no bai pa mucho sí, no? Nos, nos, nos stay ku bo tur tur. Let's go. All Thank right. you. Aruba, esaki te. Boneiru.